Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. Ini orang yang punya akal. Senang sakit karena dapat lalu ni daripada sehat dapat si nang macam-macam ini. Tapi manusia ada akal apa enggak? Macam-macam sudah ada telepon-telepon tamu mau datang, mau datang, mau datang, mau datang. Kenapa? Karena dia dengar kita sehat. Mau diumbang-ambingkannya lagi kita punya badan ini. Jadi betul-betul orang nggak ngerti. Oleh sebab itu tadi, yaj'al lahu makhrajan. Kalau orang takwa itu kita lapangkan, Allah melapangkan, kita melapangkan. Jangan orang takwa itu kita susahkan. Allah melapangkan kepada orang yang takwa. Toh kenapa kita menyusahkan? Takhallaqu bi akhlaqillah. Kan begitu. Ini susah ini. Nah, ini keadaan cocok sudah zahaban nas wa baqiyan nisnas. Nah. Min alamatil iflas al isti'nas bin nas. Min alamatil iflas al isti'nas bin nas. Saya macam-macam lapisan sudah saya kenali. Ada yang kenal sama saya, istrinya nggak diperhatikan, anaknya nggak diperhatikan, dia jalan-jalan aja ke mana-mana. Istri nggak dilihat, istri nggak diberi apa-apa, dia jalan terus. Kenalan saya juga. Bilang istrinya, "Pak, Guru Jaini itu mengenali orang begitu gimana? Saya ini kasihan. Guru Jaini itu bukan alim. Sebab itu begitu dia didik temannya, suami saya." Kan kita sakit. Kita yang kena gara-gara berteman orang itu. Kasihan. Si teman ini nggak mikir. Nggak mikir. Setiap lapisan, hatta jin sudah saya temani. Betul, jin tuh nggak tahu jua yang gaib, betul. Dustanya 99, benarnya satu aja, itu pun politik benarnya itu. Kada lillahi ta'ala jua. Ah, sudah, ittakhidillaha sahiban wa da'in nasa janiba. Sulit. Kalau kita mau bergaul, duit kita habis, badan kita kesehatan habis, sakitnya sendirian, susahnya sendirian. Ada orang datang mau minta fulus sama saya, saya tampilkan surat tulisan utang saya. Nah, utang saya. Dia minta ampun sama saya, "Ampun, maaf." Nah, nggak tahu. "Kamu jangan mengira saya begini-begini duit saya." Nah, catatannya. Apakah sanggup nanti bayar utang sebelum mati? Paham kah? Kasihan. Wa ikhtisasihi bi sifatin yu'abbaru anha bil aqli wa hadhihi aqallul ladzat wujudan wa hiya asyrafuha. Ini lezatnya si hati kepada ilmu dan ma'rifat, ilmu laduni, itu paling mulia, tatapi paling sedikit orang yang merasanya. Itu bilangnya Imam Ghazali. Paling sedikit orang yang merasanya. Bukan banyak-banyak ini. Jadi kalau kita telah banyak bisi kulawarga, memang banyak. Tapi yang sesuai dengan kita sedikit. Teman-teman kita, sahabat banyak, tapi yang sesuai sama kita sedikit. Kita urusannya ilmu ibadah, ilmu ibadah. Dia bukan ilmu ibadah. Waliya fiha ma'aribu ukhra. Qala alqiha ya Musa. Hati-hati. Kamu datang kemari, seandainya lillahi ta'ala, Zaini Abdul Ghani ada atau tidak ada, tetap datang. Toh kenapa 2 bulan ini kosong? Masjid ini kosong, apalagi halamannya. Begitu pengumuman masjid, insya Allah besok hari Sabtu pengajian ibu-ibu dimulai dan bapak-bapak hari Minggu dimulai besok. Hibak malam Senainnya, madan. Guru nggak ada, kosong. Bilangnya orang punya nafsu, itu menunjukkan karamat beliau. Karamat sampian, buktinya pian bakaramat. Pabila pian datang banyak orang, pian kada ada orang kada. Ini nang ini maambung lagi supaya kita ujub. Orang yang datang nih menyuruh kita ujub lagi, bukan teman kita orang ini. Ini namanya taman akhirnya musuh. Sama lawan kita punya taman kada taharagui apa jadi sarang nyamuk. Kalau teman itu menjaga akan, bukan marusak. Hah? Itu pian bakaramat orangnya jar. Menunjukkan pian bakaramat. Apabila pian datang, orang datangan jua. Apabila kada ada, orang takurang. Disuruhnya kita supaya merasa bakaramat pulang. Al-Karim siapa? Kalau Karim itu isim fa'il, berarti asma. Tiap-tiap asma ada sifat di dalam. Qadirun, kudrat. Muridun, iradat. Karimun, karam. Karam itu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang punya karamat, bukan makhluk. Hakikatnya makhluk tidak maujud. Dipadakannya kita bakaramat, lalu ujub ya kono. Itu, ini teman kita jua nang cagar marusak. Untung syekh kita ada. Kalau syekh kita tidak bakal, beliau menjaga akan kita. Jadi lebih baik berteman syekh daripada nang biasa-biasanya. Duit kita habis, awak kita unyuh, mestinya kita baca Quran di rumah, menghadapi inya nini kada tabaca lagi. Mestinya kita istirahat dulu nih macam-macam, menghadapi inya kada istirahat. Urangnya bahasil maksud bulik, kitanya nang sakit sendirian. Basakit sendirian. Kalau senang, nah, jadi durian. Rungun datangan mahurung. Kasian durian jadi apa? Jadi apa? Jadi apa? Tampuyak. Kalau hadisnya tahu semunyaan, Qurannya tahu semunyaan, sudah aqwal ulama tahu, nang masa ini masa apa? Apa masa khultoh, apa masa uzlah, tahu semunyaan. Cuma yang merasa lezat ini dikit. Nang lezatnya lawan Tuhan aja dikit, urang ni banyak lezat lawan makhluk. Sesuai sabda Rasulullah, yansaunal khaliq. Yuhibbunal khalqa wa yansaunal khaliq. Sesuai. Ini zamannya sudah lawas, sudah zaman nang urang katuju lawan makhluk, lawan Tuhan lalu pina gelisah aja. Padahal kita serongonan kan lawan Tuhan. Belisah, serongonan tu belisah. Sudah ada kawan tu, masya Allah, senang. Tengah malam keluar mencari kawan. Padahal kawan yang sejati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hah? Ya kalau khairu man tashab man sahibaka wa huwa bi'aibika alim wa laisa dzaka illa maulakal karim. Ada aja kitab Hikam Ibnu Athaillah sudah, bukan membaca lagi, mengajar sudah, tapi enggak mengamalkan. Teman siapa yang sebetulnya teman? Allah. Yang lain ini masya Allah. Min syarril waswas al khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati. Kadang-kadang kita giliran istri kita ini mulai jam 6 gilirannya. Ini sudah lepas nang sikung jam 6 perpisahan. Mau salaman lawan ini minta ampun maaf kalau kesalahan. Hah? Mau memberi hadiah lawan nang hanyar nini. Kan itu. Ya kada? Itu kada. Tamunya datang sampai setengah 7. Istri nang dulu kada sempat beampunan, nang nininya kada sempat tunjuki pemberian. Gara-gara nini sampai setengah 7. Inya kada tahu, walakinna aktsaran nas la ya'lamun, ya'lamun zahiran minal hayatid dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Saya sudah berapa, mulai 16 tahun bergaul sampai 56 tahun. Berapa? 40 tahun saya tidak ada begaji, tidak ada honor, tidak ada memungut macam-macam, tidak ada. Tidak ada. Bisakah aku minta lawan Guru Ayan? Kita bakawal Ayan lawan, bisakah aku minta lawan ikam? Hah? Bisakah menyuruh ikam macam-macam? Tidak bisa memerintah, tidak bisa sama teman. Minta tak bisa. Teman, sahabat gimana? Pernah. Muhammad, Haji Muhammad, mana Haji Muhammadnya? Enggak. Nah, tuh. Lama teman sama Haji Muhammad. Masdar. Hah? Sampai mandulang bakawan. Ya kah? Kubare sampai guring kita. Ya kalo bakawan dulu, ya kalo. Ingat kah? Nah, arwah Ahmad Marjuki. Ya kah? Awit karena kada bisa membarati lawan kita, kada bisa membarati, kada bisa menunggang, kada bisa apa, kada bisa. Allahu Akbar. Nah, itu. Jadi kita kembali kepada tadi. Artinya urusan itu nikmat tadi terbahagi macam-macam. Ada nikmat yang sama aja kita dapat lawan binatang sama. Ada nang kada sama. Nang kada sama itu akal ngarannya. Maka lezatnya akal ilmu. Ya kah? Ilmunya pulang ilmu nang hikmah pulang. Nya ada jua nang lezat lawan nahu aja sampai tamimpi-mimpi. Nahu tamimpi-mimpi sampai ujar guruku bahari daripada asik dengan nahu, mati takajut. Ditanya Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" Man isim mausul, mubtada rabbuka, mudafun ilaih, mudaf ilaih jadi khobar mubtada, dicatuk oleh Mungkar Nakir. Di sini tidak ada masalah nahu. Kalau urang nahwiyun bahari, tiap-tiap ahli nahu nang dahulu, beliau tu wali. Sudah arif billah, lalu mansitir, mansitir wilayahnya dengan mengarang nahu. Jadi nahu ini menutup bagi kawaliannya supaya kawalian itu jangan ketahuan orang. Karena sitrul khususiyah aujab min sitril aurat. Takhallaqu bi akhlaqillah wa min asma'illah as-sattar. Jadi inya menutup, kada mau membuka. Ini urang nang bujur-bujur bisi guru. Guru itu memimpin kita ke sini, dipimpinnya ke sini, dipimpinnya ke sini, dipimpin. Itu guru. Man lam yakun lahu syaikhun fasyaitan syaikhuhu. Akalnya nini aja nah handak ke situ, ke situ. Kada ada lagi guru nang memimpin itu. Kada bisi urang tuha. Ya, kada bisi urang tuha. Seperti anak ayam kada ada lagi umanya. Bapikir masing-masing aja sudah. Kada ada nang maatur lagi. Mana bisa untung, rugi terus, bahaya terus, celaka terus, kada selamatnya. Hah? Nah itu wa qalilun min ibadiyasy syakur. Nyaman. Wujud artinya ada, mustahil tiada. Dalilnya Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Amalannya bagaimana? Badalihat, badadangar, bajajapai, barasa, makan, minum, bagarak, badiam. Kamana aja ingganya mamandang Allah. Amalannya itu diamalakan, amalan, amalan, illalladzina amanu wa amilu, bukan wa alimu, wa amilu, taamalakan. Iya nang sampai urang maamalakan tu bujur banar kata Sayyidina Ali dan lainnya, la maujuda illallah. Bujur. Nang mambujurakan itu urang nang maamalakan, marasa inya. Namun nang kada maamalakan, urang maadakan la maujuda illallah, padahakannya urang itu adalah menyatuakan Tuhan dengan makhluk, ittihad, atau maadakan artinya Allah Ta'ala itu napa? Punya tempat hulul ngarannya. Karena inya kada maamalakan, jadi lalu membilang urang nang sudah bujur-bujur sampai padahakannya adalah hulul dan ittihad. Padahal tidak ada hulul, tidak ada ittihad. Gara-gara saurang kada makai. Kita nang ada di Martapura ni lah, kada pun mun mahina diri saurang atau kada, ada sabujurannya tah. Mangaji inggan mana ada kita di Martapura ni, inggan mana mangaji. Gurunya nang ada kan nang mamimpin ruhani, kita di Martapura nang mamimpin ruh kita mana, urangnya mana. Kita ini cuma mamimpin mambaca kitab. Pabilanya bisa mambaca kitab tuntung, inggan situ aja tugas guru kita nang ada-ada nini, johir ngarannya. Nang mamimpin dalamnya nih, mimpin hati kita nih, balum ada kita bisa. Itu pun lamun sampat jua bisa mambaca kitab, apalagi kada sampat balajar kitab, kada sampat bisa jua. Mati sudah gurunya, itu gin sudah disambat urang guru hebat banar kita nini. Guru Salman Jalil, tahu kalu ikam? Di Makkah berapa? Dalam Pagar berapa mengaji? Guru sidin Ami Toha, Julak Taha, guru sidin. Tuh kah? Tunji Halid, guru sidin. Dalam Pagar. Lawan kita-kita ini mana dua? Tuhanya sudah kalah, mengajinya kalah. Paham lah? Ha? Mengajarnya pulang, ilmunya palak sebagainya. Kanapa wayah ini umpat mengaji? Kanapa? Kanapa jadi kada maajar lagi? Maajar ampih, bapidato ampih. Kanapa? Karena urang sadar bahwa git sorang nang dahulu nitu bilang kasian aja. Mun mati rahatan kaya nang dahulu nitu, kasian. Mau apa lagi? Mau apa? Ini nih sidin menangis saja karena kada kawa hadir. Sidin kada kawa bagarak-garak di motor, kada kawa duduk lawas. Ku mendangar. Menangis saja mendangar kawa turun, nah, sidin kada kawa turun tuh. Kan aku kada turun, turun kada sidin. Aku kada turun, tetap aja turun sidin. Tetap turun. Hah? Napa lagi? Hah? Paham? Habib Abdullah bin Abu Bakar Habsyi mulaqab bil Attas memerintah, diperintah ayahnya Abu Bakar datang ke sini. Bapak balajar, coba takuni sidin. Abahnya menyuruh datang kemari balajar. Ya. Kita datang kemari bamakanan. Jauh banar. Urang nang kadada nang memimpin memang kaitu. Akhlaknya kadada nang mimpin. Ya kah? Kaitu. Cuma kita ni inggan bisa membaca kitab. Itu pun lamun tabelujur jua. Mun tidak kada bisa jua membaca lagi. Tapi sudah hebat. Guru Seman, tahu kalu sudah Guru Seman? Tuhanya, apanya, ya kalu lah. Lawan nang di kita sini. Apa habar bapander lawan Seman Jalil Man? Mun parasa unda mana, 11 tahun kita di Mekah ni lah, bulik, pandapatan kita cuma inggan bisa membaca kitab. Apa rasa nyaman? Artinya amal baluman lagi, apalagi ikhlas, apalagi istiqomah, apalagi macam-macam. 11 tahun di Mekah. Di zaman dahulu pulang, gurunya wali-wali pulang. Kadada nang kada walinya gurunya. Abdul Qadir Mandailing wali, Amin Qutbi wali, ha? Saifullah wali, Umar Hamdan wali, ha? Said Alwi wali, kadada. Kaya itu urang kita ini, guru kita ni nang urang nang badasi macam-macam. Sudah rasa pahebatnya. Coba. Ayo. Hah? Pahabisannya napa? Takuni umaku. Umaku masih hidup, takuni. Ini kita bukan pakhar macam-macam, bujur-bujur Roma bini apa bahadis. Takuni umaku hidup. Mas Dani, ayahku masih hidup dulu, kan meninggal sudah. Unda datang kamari kada apa-apa, supaya nyawa syukur lawan Allah. Kalau ilmu zahir, Zaini murid unda. Tapi kalau ilmu batin serta amaliyah, tarbiyahnya, unda murid inya. Takuni umaku. Urang sudah menyadari ya, nah. Urang sudah menyadari. Nang kada tahu ni, nang ranjah banar. Memang kalau urang kada tahu, meranjah tu pang. Diranjahinya aja. Lezat sama Allah, lezat sama Rasulullah, ilmunya supaya lezat lawan Allah sudah, amalannya supaya lezat Allah sudah dilajarin, papantangnya sudah, supaya lezat dengan Nur Muhammad ilmunya sudah, papantangnya dipadahakan sudah, amal zahirnya sudah. Mana yang mau maamalakan? Kalau maamalakan pasti merasa jazab, pasti ada dapat jazab, pasti dapat wilayah, pasti. Tapi lantaran kada diamalakan, sama lawan urang duduk di motor, tapi motornya kada dijalanakan. Mana bisa? Mana bisa sampai? Biar aja kita dipadahkan urang napa, kanapa, kanapa kah, napa, kanapa kah. Amar ma'ruf nahi mungkar tu kada perlu kita berjalan-jalan, kada perlu. Amar ma'ruf kepada diri kita dulu, nahi mungkar kepada diri kita dulu yang penting. Kada usah ke urang lain dulu. Ya kan? Nang supaya mustajab doa kan amar ma'ruf nahi mungkar. Kepada diri kita dulu, adakah bakhilnya, adakah tomaknya, adakah lobanya, adakah serakahnya, adakah pemarahnya, adakah suudzonnya, ini dulu nahi mungkar di diri kita dulu. Ini kan kakanakan memaham amar ma'ruf nahi mungkar itu keluar dirinya luput. Sini rusaknya, tahukah? Mana bisa doa kabul? Coba urang bujur-bujur, mungkar dirinya dihilangkannya, ma'ruf digawiannya, datang pejabat minta doa, takuni, adakah nang kada kabul? Nang Badoa sembahyang hajat sarowanan kabul, badoa lawan kawal kada kabul. Napa mun nang ini sambil bahera bakantut inya? Makmumnya nih, artinya kada bujur jua dada, kada bujur jua parut, makanan kada bujurnya mau pang. Nah, ini. Ya, aku tuh mendengar urang nang macam itu tertawa aku. Mun menghinakan kada pang, cuma dalam hatinya masalah aku kan asalnya kananak jua. Aku nih asalnya kananak jua, manamuni jua nang liur kaya itu, manamuni jua. Dalam hati ya nang bahari jua pang nih. Nang bahari jua. Cuma aku dulu tuh ada nang mamimpin itu pang, iya nang jadi kada sama urang wahini. Padahal umur tuh kita mulai 15 20 jua, cuma ada nang mamimpin. Jadi kita kan taumpat-umpat cara urang-urang, cara urang-urang macam-macam nih tuh. Taumpat-umpat. Ikam tahu kah? Aku handak diulah jadi guru di Darussalam tadi nah. Ujar Guru Sarani, ikam, ujar guru tuha, ikam daniakan kena maajar bantu di Darussalam. Nggih. Tapi ikam bapadah lawan ayah dulu. Ujar Abah Anang, bapadah lawan ayah dulu. Ham, Abah Anang ni urang alim. Sab ini murid ada punya abah, bapadah lawan ayah sidin dulu. Kada mau sidin langsung, langsung nyawa anak unda sudah ruhani. Kada usah bapadah lawan abah lagi, kada mau sudah. Bulik, assalamualaikum. Yah, ulun handak bapadah lawan pian, ini napa? Ulun disuruh guru ya, anu, membantu maajar di Darussalam. Anu, ujar sidin bapadah lawan pian. Ham, bagusnya guru nyawa. Unda ni napa jar sidin? Tapi tetap guru nyawa menghormati lawan unda, bapadah ayah dulu. Bah, dimapa nyawa jawab? Ujar ulun, insya Allah. Bujur sudah nitu. Nah, iya ngaran anak Dugan. Pabila guru tu menyuruh, jangan bakena lagi. Nggih. Itu nang bujur, kada membari malu bapak yang kaya itu nyawa. Nah, bah, apa sambungannya? Anu, padah lawan pian pulang ya. Jar Abah Anang Sarani. Nah, iya tas menghargai unda. Nah, unda macam apa pulang? Unda handak batakun lawan nyawa. Sabalum nyawa jadi guru pembantu, makan kada? Makan ai. Minum kada? Minum. Bapakaian kada? Pakaian aja. Apabila nyawa sanggup nang kaya itu jua, silahkan jadi guru. Sanggup nang kaya itu jua, silahkan jadi guru. Lamun kada, jangan. Kena tuh nang kada mamuha, kena nang di Kalampayan nitu nang kada bamuha. Mintu bujur arwah bapakku baucap. Bari malu datu kena, bari malu datu kena Kalampayan. Mintu arwah ayah tuh. Bakawan kaya ini jua. Artinya jangan maunting baju balain pada nang dahulu. Banyak dapat duit, orang lah baju kan balain tuh. Duit nang gajian itu, gajian nang sabulan sahariah di Darussalam itu, jangan, tetap itu. Mbah macam apa, banyak dapat, antung sudah maunjuki itu. Jar ayah, napa tadi, ingat aja nggih. Nyawa waktu balum maajar makan di mana? Di rumah. Wahini pang, duit nitu kada dimakan, berarti balain. Maka ujar unda, model dahulu jua. Nah, lalu ada pondokan nang susah-susah, tangah malam dikatok. Nah, dibarii sekian, tabulik lawan inya jua. Ujar arwah bapa, bulikakan lawan inya jua. Sidin kada mambawa ayat pang lah, kalau hadis, mun hadisnya kan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu. Ya, kalau itu hadis, sidin kada makai hadis, sidin tu nang jadinya aja. Mun kita hadisnya aja pakainya kada ada jua. Ada, ada. Tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ilaina. Itu kita nafsu pang. Itu urang kada. Aku indah manyambat urang-urang nang masih hidup, ada pang nang murid bahari, takuni ja. Nang matinya ja arwah Aiman, arwah Udin, anu, amun teh nang matinya aja, nang hidupnya, inya tahu aja, teh supan kalau inya manikuya kena. Macam Allah. Jadi, nah, nang mana susahnya karena muridku itu ada nang kada bisi nasi, makan mie aja, ada nang kada bisi iwak. Nah, nang diulahnya banyu dingin aja. Aku tahu, aku dulu bisi murid tu menyelangi malam siang meelangi. Tahu nang ni kada bagula. Guru-guru wahini melihati jua kah? Adakah melihati kasusahan? Kasusahan murid nang dilihati, jangan murid nang sugih dilihati, nang susah tu nang dilihati. Jadi gajihan tu dibari lawan inya. Guru Saman pulang mamadahi, nyawa tahukah Guru Kasyful Anwar tu manapakahi pulang lawan anak murid, manapakahi lawan anak murid, kada lamun murid manapakahi sidin. Julak bakisah lawan diaku. Nah, Julak tahu aja kalau minta kalau sidin bahari ucap nitu bah kancang Julak. Am, jaka kadada sababnya ni dulu lah. Nang ini madahi aku cara urang banyak jua suka liur jua ya nang itu liurku sudah. Nya umur melalui jua nang liur nitu kan melalui. Cuma ada nang manahannya kan nahi mungkarnya ada. Ini man lam yakun lahu syaikhun fasyaitan syaikhuhu. Kada besombong kada, kada besombong kada. Mudah-mudahan lil iktida ada iktidanya insyaallah. Ada. Han arwah bapa ta ai janak jadi guru, tapi model nitu jua sebelum jadi guru. Kada aja kalo nang selambar di awak. Mun handak jua nang lagu nang ba sepeda motor macam-macam, iya lalu nang ka situ ai pikiran sudah. Ka situ ya sudah, kada jadi lukah. Artinya pikiran ka situ kan kada ada lagi pikiran ka Allah. Kan ilmu dibari, siapa nang bari? Allah, pikiran ka Allah. Minta kalau tah, ya kalau amunnya nang tadi pikirannya ka Allah ya lagi, kada ada, ka situ aja pikirannya, ka itu tadi pang pikirannya situ aja sudah. Napa aja digunakannya ka situ, amun cagar kada jadi pulus kada mau, bisa sudah. Baca Quran dah kada mau kecuali inaun sabara. Kaya itu ajanya. Baca mulut kada kecuali inaun sabara, diambili kah, bemotor sedan kah, ha? Disaru pulang, pian datang pun kaya ulun ka Kalteng, pian datang nih baca napa, baca Mi'raj, tiketnya nyawa tukarakan kah, guringnya di hotel kah, anak unda ditigalakan setengah bulan dibarii kah ongkos, ini unda handak bulik ada kah oleh-oleh. Nah kaya itu aja lalu, urang kada bisi syekh murabbi, kada bisi, nafsunya hawanya nang jadi syekh murabbinya, kada ada gurunya nang memimpin. Kasian. Oleh sebab itu salik majzub lebih afdal daripada majzub. Banar aja. Majzub untuk sendiri, tidak boleh orang lain mengikutinya. Kalau salik boleh, kecuali majzub nang seperti Ahmad Al-Badawi. Ngalih dicari. Kecuali nang seperti Umar Ibnul Khattab. Hanyar kawa bagawi di macam-macam nitu. Mun kada misal Umar Khattab, jangan bawa parak lawan. Nah, kita ini jangan Umar Khattab, Umar Khirit aja jauh sudah kita. Umar di higa rumah aja kada sama. Aku ni liur cara urang jua ikam dahulu ta. Cuma guru tadi pang sing pupuh, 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 jadi aja sudah. Dalam hati kada baturut guru aku, kamana pang lagi? Mun kada baturut guru, kamana pang lagi? Alhamdulillah akhirnya sampai ka wahini nah kada pernah kalaparan jua. Ham? Kada pernah kalaparan, malah kada kamakanan nasi. Waktu garing tadi kada kamakanan nasi. Urang maanjuri macam-macam itu, nang manunggui jua ya nang sugih. Sama ja kula kaya lawan Datu Kalampayan, sini barabah jadi kubur. Nang makan sakalian nang tumpilangingnya, lopiknya macam-macam ya, nang tunggu nitu lah Datu Kalampayan itu kasihan. Barabah aja ya. Ada lope, ada tungkilanging. Bib, ada kisah, Bib. Ya, Cina kafir. Ziarah ke makamnya Syekh Muhammad Arsyad Al-Kalampayan. Kebetulan waktu itu pakai napa? Perahu di apa? Perahu di nih, di sungai. Sama-sama dengan Walidi, ayah saya. Ini perahu dia Cina nih. Ayah saya tanya, ini orang Cina. "Eh, toke," katanya ayah saya. "Kamu mau ke mana?" "Jialah." Jalah, jalah, jialah. Jialah, jiarah tuh jalah. Ada apa jialah? Ada kalampaian ada apa? Saya batahu nada, tahu nada. Nah, tahu nada, tahu nada. Artinya saya melaksanakan hajat dan nazar. Tahu nada, tahu nada. Tahu najat, tahu nada. Ada buah bawa apa kek? Ada bawa, ada lope, ada tumpiangin, ada lope, ada tumpiangin, ada lopes, ada tumpiangin, ada lopes. Aduh, Cina percaya sama wali. Orang sekarang anti keramat wali. Allahu Akbar.